praegu kaasa toidu tootmine nendest kujutas ja tuued nii esitoodami silo, teravilja, haina, põhu, no põhilise sööda komponendid, mano ostame siis rapsi, maisi, suula, mineraale. Peremees, peremees, voolu pole, voolu pole. Olekis hindamal võtinga. Toh, kohe sa, mis nasis, kus me jooseme, no? Ma ei tea, lõunajast on vä? Juu, pärast küll muretsei väega, et no, ma kõik jo jõllu on jäänud inemise, et nal tuu lõunakõne tuu. No, elektrika ei ole siis ka. Kus me kaitsmõjame? Näed, lüps ja... Lüps ja seisaks! Aga kus kaitsmõjame? Kaugel lõuna. Endel alased siis... No sul on kergo kirjutanud sinna. Ja ma ei tea, ta tuu kursus ole see külna vaja siis läbida, et eelendrit ei ole lehmas, aga nüüdis, et eil saa niida tuletades, kus sit lehmas ja kus piib sorgis. Eesti energia taastab siis selle kaovaks. Mis kadu sa silma pead? Ole ei unista edesi. Ole ei tuu täkselt mõtet lõuta. Mida unista, et suuri jamasid tegelikult ei ole. Tõnu taivale. Tuu sama, mis ma kõnelin, et kui suur klient oled aastaid olnud, siis proovita sest ette niimoodi, et säänsid jamasid ei ole. Praegust põhjus ära arvada. Tuult ei ole, raju ei ole. Mis viga on? No üle koormust mõõti vesi, et hindel oli kaise välja, aga näed ka elektrimärk. Aga astume sisse, tuu tähendas toda, et seal ventilatsiooni ei ole piisavalt. Ehk õhku on veidem. Kes on käinud või kes arvas, et ole asi huvitav, no muidu me peame panna sussi kitti mütsu kõrvas pähe. Tuu ole väga pikk tseremoonia, aga tseremoonia üks. Nii et läke pressimi sisse. No suure rahakoti. Ilmselt või jätkuvad.